On m'a appris aux gens à parler de la jalousie comme d'une mauvaise habitude, comme d'une ombre honteuse qu'il faudrait cacher dans le noir. Mais moi, je n'ai jamais réussi à détester cette partie de mon cœur. Parce qu'un cœur qui ne tremble jamais à l'idée de perdre quelqu'un est peut-être aussi un cœur qui n'aime pas entièrement. Il existe des regards qui réveillent les cicatrices anciennes, comme des fantômes silencieux marchant encore dans certaines veines. Alors l'esprit devient tempête, il imagine, il compare, il s'inquiète, comme une mer agitée par la peur d'être remplacée. Et parfois la jalousie ressemble à une pluie froide tombant sur le cœur, pas pour détruire l'amour, mais parce qu'il devient immensément précieux intérieurement. Le moindre silence prend trop de place, quelques secondes deviennent des menaces, comme si l'absence pouvait déjà annoncer une trahison cachée derrière la beauté. Et même les plus petites distances peuvent devenir immenses émotionnellement, quand un cœur a déjà connu la douleur d'être abandonné brutalement. La jalousie porte parfois le parfum des anciennes blessures qu'on garde en soi. Ce n'est pas toujours de la colère, c'est souvent un cœur qui aime au bord de la guerre. Et derrière les regards inquiets, les questions et les pensées, il y a souvent une âme qui a simplement peur d'être oublié. Oui, aimer fort peut devenir douloureux quand le passé transforme l'amour en feu, quand chaque distance devient immense et que le doute danse avec le silence. Mais pourquoi faudrait-il avoir honte? Un cœur qui ressent profondément, comme si aimer intensément était devenu quelque chose de dérangeant. Moi, je vois dans la jalousie une émotion humaine avant tout, le reflet imparfait d'un attachement sincère et jaloux. Certaines personnes m'aiment doucement, comme une brise légère dans le vent, et d'autres aiment comme des orages, avec des éclairs cachés sous la peau constamment. La jalousie vit souvent dans les cœurs qui ressentent tout trop fort, dans ceux qui portent encore des blessures invisibles du passé quelque part. Alors oui, parfois elle fatigue, elle transforme les pensées en labyrinthe, mais elle n'est rarement du vide, elle naît souvent d'un amour immense et fragile. Et au fond, ce n'est pas le besoin de posséder quelqu'un, c'est surtout la peur terrible de voir l'amour mourir entre deux mains. Alors le cœur devient méfiant, même quand il aime sincèrement, comme s'il cherchait constamment des preuves qu'il ne sera pas abandonné lentement. La jalousie porte parfois le parfum des anciennes blessures qu'on garde en soi. Ce n'est pas toujours de la colère, c'est souvent un cœur qui aime au bord de la guerre. Et derrière les regards inquiets, les questions et les pensées, il y a souvent une âme qui a simplement peur d'être oublié. Le monde traite souvent les gens jaloux comme des êtres brisés ou dangereux, mais personne ne parle vraiment des cœurs qui aiment jusqu'à en trembler intérieurement. Parce qu'un amour totalement froid ne craint jamais de perdre quelqu'un, alors qu'un cœur jaloux aime parfois tellement qu'il en devient fragile humainement. Et même si la jalousie peut blesser, elle peut aussi révéler à quel point une âme tient profondément à quelqu'un en secret. Le problème n'est pas d'être jaloux, le problème est quand la peur devient destruction. Mais ressentir cette émotion ne devrait jamais être vu comme une malédiction. Moi, je
suis jalouse et je n'ai plus envie de demander pardon pour ça. J'apprends seulement à transformer mes peurs autrement, à ne pas laisser mes blessures détruire ce que mon cœur veut protéger sincèrement. Mais je refuse de devenir froide juste pour assurer le monde autour, parce que je préfère ressentir trop fort que ne plus ressentir l'amour du tout un jour. Je suis fière d'aimer intensément, fière d'avoir un cœur vivant, même lorsqu'il tremble parfois sous le poids de ses émotions et de ses combats. Et honnêtement, je préfère quelqu'un qui ressent profondément qu'un cœur incapable d'avoir peur de perdre ce qu'il aime réellement. La jalousie a parfois la couleur des roses noires qu'on serre contre soi, magnifique mais dangereuse, fragile mais profondément sincère et amoureuse. Et peut-être qu'un jour les gens comprendront enfin qu'un cœur jaloux n'est pas forcément mauvais, mais simplement un cœur qui aime avec excès humain. Parce qu'au fond, la jalousie n'est pas toujours une prison, parfois elle est seulement une autre façon maladroite d'aimer profondément. Et peut-être qu'un jour aussi les personnes qui aiment trop fort arrêteront enfin d'avoir honte, de ressentir autant d'émotions dans leur cœur. Je ne veux plus vivre dans un monde où hume et fort devient une faiblesse, parce qu'au fond, les cœurs les plus jaloux sont parfois simplement les cœurs qui ont aimé le plus sincèrement. Même si mes émotions départent, je préfère encore ressentir trop que devenir froide pour ne plus trembler pour